Dagiti iti kas kapututan ni Ari David nga anak na ni Salomon. Dagiti kapsatin na ibagbaga iti kas kawalyan iti adda apanagbiag iti rabaw iti daga iti. Dagitoy nga kas mabasa iti umuna Chronicle 28 iti gis. Kakinunana digitoy apamalakad. Aganad ka ita tapinili ka iti Diyos nga mangibangon iti maysa abalay amay paay iti nasan santuaryo dito'y pumigsa ka ket iso iti aramido digiti ka adda idi habalbalakad kas na Diyosan asursuro ngayon na ibagbagay tadi kita kabsat kas mabasa ito muna Chronicle 28 ito si ni David inted na ken anak na Salomon iti pagwadan iti panakabangon iti templo tadi kita kabsatin na ibagbagay di apanakabangon iti templo kapo tadi ito asasaw ngayon na ibagbagay di ken kaligit ti balay na ken kaligit ti panagkagameng ken kaligit ti ngingato kaligitoy asasao iti trabaho kaligit kapanpanutan kaligit tao kaligit kabsatin na ibagbaga idi ngayon tayo aramiden ken kaligit ti nauneg sabina ken iti diso iti tugaw iti kaasi so di kita kapsatin na ibagbaga iti nga aramiden kas agturong iti Diyos when na ibagbaga so kaditi kapsat kas napapateg ngayon tayo aramiden kas adal nagturong iti Diyos iti mabasa iti muna Chronicle 28 iti 12 ket iti pagwadan iti amin nga adda iti espiritu nga amay paay kaligit ti paraangan iti balay iti Dios ken may paay kaligit ti amin tagumbani iti ngiwat taglikmot amay paay kaligit ti pagnaedan iti balay iti Dios ta iti balay iti Dios adda mo lang iti uleg tayo mangibagbaga ken kaligiti panpanunot tayo nagturong ken kuana ken may paay kaligiti pagwadan kaligiti may paay iti banbanag so kaligiti kabsatin tayo alaen kas adda anay surat iti lukot iti pagbasaan iti mabasa iti mga Chronicle 28 iti 13 kastamot amay paay kaligiti panaka dasdasig kaligiti papadi ken lebititas ken may paay iti amin nga aramid apanagserbi iti balay iti Dios ken may paay iti kaasi amin nga alikamen iti panagserbi iti balay iti Dios so di kita kapsati kailangan iti nasayaat apanagserbi iti Dios kaligitoy iso iti napapateg nga taraon iti kararwa iti tao so kaligitoy kabsat ngayon nakidandanon kaligitoy iso iti taraon tayo ngayon aldaw gapo iti espiritu tayo lang nagturong iti Dios ket agyaman at iti ngayon nakipapaabot iti tunggal tao kaligitoy iso iti panagisalakan tayo iti bukod tayo kararwa nagturong kinkuan ket agyaman nakakabsat ti Dios Ama ama nakabalin Dios amin and